Hi, Antaine, Constantu. Oh, talk make a mat. Tá brown am vi ni listen cad vi ar siúl leis an technolia. No, mis an ir brown am frisin. No, not be worth. Tá mis go dunda leis an technolia. Frustration, no be worth. Ok, vi me ra wat sort wil Coney orts sa Spáinn beg Cormac. Tá mis dúra corration Spáinn agus vi me gléif sa pápéir agus ar nucht an pléis in tar siúl leis an comhrialtas a chur le chéile. So cad é an scéil an aeroic lo tá sé Harbheith costa nach bhfuil. Tá sé Harbheith costa. So in our rira an rud a hosig éisio go léir ná go raibh Olltoghchán mi úl agus ní for party ar bit a rohan siochan chun rialtas a chur le chéile gan dul I go rialtas le parta eile hep ar an barty comádoch an béal Partido Popular rialtas a chur le chéile agus inis tá seans ag an party so síoch as pasói an rud Cainteanna agus comhrialtas a chur le chéile. But caithfidh sé dul chun cainte leis na Catalans na Bascaigh agus na daoine eile. Bheadh sé deacair teachta ar réiteach. Well is agus mé ag smíanamh ar an chórá seo. Cén ein seans go déanamh sé bhfuil is an réiteach a rinneamar an seo in éireann. Well is go méid tusa de híiseach ar fáh blian amháin agus an den an fear eile in a híiseach don blian eile. An rud a roint. Now ní dólam go dóláigh sé sa Spáinn tá an dailt ro mhór idir atlar nach bhfuil. Yeah, gone down. Now tá takeíocht feite ag an PSOE ó cúpla party go dtí seo so súmar sin party eile de chuid na hetlé agus bildú sin party náisiúnach as tír na Máscach tá fósigh fannach le takeíocht ó farta eile idir na Máscach agus sa Catalán. So sin PNV na náisiúnaí Basca. Sinné, yeah. So tá si ag fannacht leis an barty sin agus an sin go háirithe dúnt sa Catalán mar tá cúpla éileh déinte ag dúnt. Tá. Agus na ceann éileh ná go méid amnistia nó go méid cead ag na daoine atá ar imirce teacht do bhaile. Mar Sinné go Deireadh. Agus ní dóna go méid ní dóna go méid gachéin sása le sin ar chorbe. No, tá sé go mór mé an fphobal faoi láthair agus tána chun fóideach is stát na Spáinne. Yeah, so tá dún ag iarraidh go dtorthaí ahantas do glúiseacht an nabh splácha agus go meach más ag an rialtas nua ar an lúiseacht sin agus an sin mar dúirtú Mathúnas a thuirt de ceannarí an referin hin. Tá isúm go fuair siad cad a gcuid teangacha a úsáid sa Parliament an Bascas agus an Catalónis mar agus so sin kind of géal well sais what is that rud a thuirtóibh chun iad ceansún nó iad a bhheal isteach sa rialtas. Tá mar tá ceisna dangacha fitte fuúta le ceisna polaitíochta sa Spáinn. Tá. Is trúa ar bhealach mar ní bheith daoine bhí mis sé caint agus mé sa Spáinn le daoine well níos óigean a mis agus ní mó ná sásta bheith siad le teáin nua. Dúirt siad le seo na tuirthaí déan rialtas sibse is suas libse é bus. Yeah, tá go dtí Deireadh bhí na saona acha chun comhrialtas nua a chur le chéile agus má hepanartha by Tauchan eile in me anar. Ní bheith aine agsúla sin. So ní raibh mór réiteach ní dála bhfuil seans ar bith. Like go méid Sanchez in a híiseach ar fáil sé bhí and then féisiú an sé bhí eile ná réiteach mar sin. Ní Joey le mé. Tá is go it's just tais go dascar an dápáirtí mór ón cogan na garad sa Spáinn cosúil ling hain is as cogan na carach a tháinig fína fáil agus fína géile agus tá siad well ní dá go le neta cléag san neta i gceist go mór satá sa Spáinn. Sin an dialt ómhórtá anna gcónaí. Céir faoi an party sin bhí misicsúil lo Podemos. Cad a hála níl siad san áireamh ar chorbe inis? Níl in éair tá party nua ar an fód a tháinig off Podemos in áireamh sin súmar. Agus tá siad san sásta dul go rialtas leis an PSOE. So seans má
má Irene lo comhrialtas chur le chéile by tú mar town chuma. So seans go méid tusa ras sa Spáinn don teáin an cé teáin eile ní féidir lom vótá le nach bhaid sé spéisiúil an próise eáil beg sé, yeah. But is féidir le na Spáinnig ilig atá is an seo an éan vótá nach féidir ag an embasside caiig si just dul sin go hanha is trú nach bhfuil na hairnig atá scapar fud an down an ceadúnas sinna go nach ca? Na bhí méid in ann vótás na teáin áitiúla na mí bealtainna agus is dócha gur ascar an tol teáin os na teáin réúnacha sin tus nachrá turthaí maithe ag an eticléis na teáin ní bhí artha. Agus cos differ eile ná go gaithigh si dul os cór an rí chun na réiteach well tá míad is uachtarrán na hÉireann a déanann an rud ceann an seo I suppose ar bhealach but just tá spéise gom ó sula go bhfuil go raibh méid sa Spáinn le déanaí agus bhí sé mar dúirtar I mail an phobal bhí sé gach na mar cumáide nuair is cuianm de hiúl was a bhax nó drama ag an amach nuair thusig duine ag léirte ag sa Catalónis de hiúl siad amach an Parliament agóid cúpla seachtain ó hen bhí sé tá sé sin bh míid sé le dránach ar bhealach sin an ród níl sé le dránach in éair so beag tus a rais san Aflín go luas san Aflín Más féidir le an drochaimseú an seo a cheasamh go fáidir le sin bhí sé inniu bhí siú fáach. Well is an go mí mágad Alex as an léirgas sin ar Cúrsaí polaitíochta mar dúirt mé is anna bh bhí mi sé caiint faoi Cúrsaí ratha aniu Cúrsaí polaitíochta but tá sim gom sa Spáinn agus an tuigh siad ar rialtas. OK. Go mágad mé caiint le slán tamil.